ni যেটা fluk jaga lemmusora tabo hati ganabo tabo Bhagwan Chaudhary থাংনানি lama bubrao tabo যেটা tak borokni যেটা collection যেটা tak borokni sal collection যেটা khaljagi tongo e obo tang rok bahai rok ma tongo emno obo haike udog rok na hamani emni sai tumbai obo haike so yuta manai obo haike songta manai bahai rok ma tongo Lekena hambai mara wasini tak segorobo bini tigul mumbai tiguloi osu sa tago tongo sa borok tongani bati bono simu rumum ruwa bumul logruwa ekor talent mani mungkin goba hekena sini hukum ayat satai sakuk sakti borok gongal mokani yakura bogoban ini oma heket ini jamileng hatiwo yakaba lemusora bazar no sini kok baik sini jamileng hati kita boro-boro oh kaisa business yang mana mereka tai hambai mari oh sini lokal ni IM sini sat bobo obono soba kami sini mereka tai oma heki sini bororo agini simino sen business ni haparo bania ni haparo sen keringi bagai sini tom hawa balai kono sen bukolo bungi changka boni bagai tabuk ni sini generation of sisai pekia borok oma hanya kuri naharmani bagai ang balai kono tong thogo dai borong ni tinang pahamung ton ne ang sini ketangka sini suryu dai jot no kobok jawo tini oro jamileng hati yakabale musora bazar norogorok khayei sini takuk shokti tai sini buku ayesani sal collection hunai beni phalnogo khayei oro rignai risa tai kesangmani risom rokman thogo norok sini bisingo sini borok ni thani khayei bai penyani bagai ang kobogo tai joto sikla rokno bang koyo tabuk ne molo seng bania kenyani bagai kami asik sikon dogan dog ria karei sini bazar kotor nongkhorei sinang ni bagai kahamung penyani bagai ang joto sikla rokno basai penyani bagai kobogo ambai circle baptist circle ni sini joto pastor ro tai je o girjawa active khai ado ro joto na hambai tai je nok phangno bele hambai bono ringmari bagi aisha na ngono ko ekta ko komuno sanamu singo je nung je business hapara habmani a business to kaham ke khadi serious ke khadi tai buskan salo nitebo busuk saka ani logi subsomi tongnai nim gana subsomi tongnai